sõnum kuulutas kuningalinnas Reinu Vaderi tulekut , seal ruttas igaüks suur ja väike teda vaatama , pisut sõbrameelelisi , suurem osa kõik vaenlased . Reinu Vader ei pidanud neis suuremat lugu , vaid astus julge viisaka sammuga hirm habeme seltsis , huulid said mööda edasi . otse kui kuninga oma poeg või oodatud suurt suguvõõras korraga seisis ta keset suurte isandate seltsi kuningas Lõukoera palge ees ja ütles kummardades . üli väga austatud kõrge kuningas , armuline isand , teie olete kõrge tugu ja suur ja au ja väepoolest esimene loom . võtke siis armulikult õigust mööda ka tänagi minu vabandlikku juttu kuulda . Teie kuninglik arm ei ole veel iial ruumad sulast leidnud , kui mind , mida julgesti tohin tunnistada . paljudki seisavad praegu teie aujärje ümber , kes mind selle õnne pärast vihkavad . vaenlase kuritahtlik vale kipub teie sõprust mul lõpetama . aga tänu vanataadile . Teie katsute iga asja põhjani läbi ja kuulate nii hästi süüaluse kui kaebaja juttu . olgu nad küll küllalt selja taga luisanud ja mind tagajärjel sosinud , mina seisan kohkumata kohtu ees ja mõtlen küll teie minu truudustunnete , mis seda tagakiusamist mulle saadab . vait , käratab kuningas , pidage lõuad . Teie libekeelne lori läheb tuulde , avalikuks tõusnud ülekohtu tööd ähvardavad teile nuhtlust . kas pidasite rahulepingut , mis suurest armust kõigile elajatele kuulutasin ja vandesõnaga kinnitasin . seal seisab leina ja kukk annus jalg , kelle lapsed teie ülekohtune varas üksteise järel kõik ära röövisite . armastust minu vastu püüate usun ma seeläbi üles tunnistada , et minu kuningliku voli avalikult põlgati ja minu truudele sulastele bussi teete . vaene Hints kaotas ühe silma ja tervise . mesikäpal läheb mõni nädal aega valusaid haavu parandades . tohoh , päris kelm , mis pikemalt teiega vaidlema hakkan kaebajaid on hulgakesi , tõeks tehtud , kurjusi küllalt , pääsmist ei ole teil loota . Reinu Vader kostis alandlikult , armuline kuningaisand , kas mina olen selle pärast nuhtluse väärt ? oli see ehk minu süü , et mesikäpp verise peaga tagasi tuli ? kuidas töö nõnda palk , ütleb vana tark sõna üleliigses julguses kippus ta sõge väekaupa talumehe mesipuu kallale . ei kuulanud minu keeldu , magus meelekärje , meekärje himu pistis tema mõistuse . ei tohi nimetada , kuhu tükkisid tormlased , talupojad tema kere peale , eks olnud siis mesikäpal tugevust ja rammu küllalt vastu panna sõimas ja vopsis rahvast teda , miks ta siis , kui vahva mees neile laimu ja matsusid kätte ei tasunud , enne kui jõkke pakku põgenes . ja kui isand kas Hints , keda lahkelt vastu võtsin ja võõruspeo roaga söötsin , ennast varguse eest ei osanud hoida , vaid minu sõbraliku nõu vastu öösi salamahti kohtumehe küüni vargile puges ja seal viletsat kahju leidis . kas see on siis minu süü või kas mina nende pööraste tööde pärast nuhtluse väärt olen ? seesugune kohtumõistmine saadaks teie kuningliku laule igavesti häbi aga teie käes on voli ja meelevald . olgu asjaotsus selgem kui selge , kohtuotsus on teie käes . Teie võite minuga teha , mis tahate , tõusku , sest mulle kasu või kahju . tahate mind keeta , küpsetada , ära kägistada või mõõgaga ära hukata , kõik sündigu teie tahtmist mööda . meie seisame kui riigialamad , kõik teie voli ja kohtu all . Teie tahtmine , sündigu vägev olete ja kange , kuidas jõuab üks põder teie vastu panna , mis kasu teie minu hukkamisest saate , mõistke siis õigust mööda kohut kuulakaasi läbi ja teie leiate mu ilm süüta olevat . seal ütles oinas kohe kell , aeg on tulnud , läki nüüd kaebama ja sedamaid tulid laanelambuline , hunt kõigi oma sugulastega , isane kass Hints , mesikäpp Karu ja palju muid elajaid karjakaupa . eesel prii nimega Pikkõrv ja Änesark , üks väike koerake Pits ja suur karjakoer Krants mek , Mekk-Mekk-Kits ja Puksar Sikka Härg ja hobune ei jäänud teistest maha . metsa elajatest nähti veel oravat , Hilve , kobras , nugist ja siili . niisamuti lendasid kohtu ette toonekurg , rähk , kurg , kaaren ja muud linnud . ujujatest tulid piilupapa , part , sulgnik , hani ja mitmed teised lestjalad . kannusjalg , leina ja kukk astus ka oma järele jäänud laste riismetega kuninga aujärje ette ja hakkas ägedasti kaebama aga , kes jõuaks seda määratud linnuparve ja elajate hulka siin üles nimetada , mis aegamööda sinna kokku kogus . kõik kippusid üheskoos rebasele kere peale , püüdsid tema kuritoid korraga avalikuks tõsta ja lootsid tema nuhtlust näha saada . valju kõnega tungisid nemad kuninga ette , lisasid kaebusi kaebuste peale vanu ja uusi tempe üles tunnistades ei olnud veel iial ühel kohtupäeval nii palju kaebamist kuninga ette tõstetud . aga Reinu Vader seisis kohkumata ja oskas iga mehe viisakalt vastu kosta ja sõna suhu võttes jooksis kena jutt temal kui vesi või mis ta iial vabandades rääkis , näitas üsna kui tõsi kõik oskas ära salata ehk hoopis teisiti käända ja kes tema vastu kostmist kuulis , pidi imeks pannes teda vabaks arvama ja pealegi mõtlema . Reinu Vaderil on õigus . viimaks tõusid mõningad tõsised õiglased mehed Reinu Vaderi vastu üles , kelle tunnistus tema kuritööd korraga tõeks tegi . nüüd oli kaval mehike lõksus . kuninga ülema kohtunõumehed mõistsid ühest suust . Reinu Vader Rebane peab surmanuhtlusse langema , sedama ei käsitida vangi võtta , käed seljale siduda , oheli kaela panna ja viibimata võlla puua , et kõik endised rasked kuritööd teotava surmaga temale kätte tasutaks kui kuningas nimetatud kohtumõistmise otsuse oma allkirja ja pitseri läbi oli kinnitanud , mõtles Reinu Vader . nüüd on viimane ots mul käes , kaval vabanduse jutt läks hoopis tuulde . seal seisis korraga tema kibe teotav eluots tal vaimusilma ees ja kõik endine ülekohus langes kui udupilv tema hinge peale kui nüüd Reinu Vader kohtuõigust mööda vaenlaste hulgas norus seisis ja vihamehed rutusti teda võlla tahtsid viia , hakkasid tema sõbrad ja sugulased kohkudes nukral meelel leinama hirm , habemäär ja teised ligi sugulased kuulasid vastumeelt kohtu käsku ja kahetsesid suure kisaga armsa sõbra surma , kes ju suurt sugu mees , isandate hulgast esimene , nüüd kõigest aust ja suurusest lesk , teotavast surma pidi langema . juba see mõte tegi neid pööraseks , kuidas pidid nemad Reinu Vaderi võllapoomist oma silmaga nägema . Nemad astusid üheskoos kuninga ette , palusid luba koju minna ja läksid nii palju , kui neid oli , kuningakojast ja linnast välja . kuningas lõukoera meel läks torssu , et nii palju kuulsaid isandaid temast lahkus ja ära põgenes . ega võinud ükski seda ette arvata , mis nüüd näha sai , et Reinu Vaderi sõbrad ja sugulased nii väga perekad olid sellepärast rääkis kuningas salamahti ustavatele nõumeestele , ehk küll Reinu vader väga tige loom on , siiski ei tohi meie unustada , et tema sugulastest mitmed meie teenistuses väga tarvilikud on . kes nende aset saab täitma . Laaneisand , Mesikäpp ja Hints olid kui tapjad seotud vangi ümber asja talitamas ja ruttasid kuninga käsku mööda vaenlasele teotavat surma kätte saama . Nemad viisid tal linnast kisaga välja ja hõiskasid rõõmu pärast , kui võllas nende silma paistis . seal hakkas kass hunti vihaga taga kihutama , üteldes kriimsilma isand , vana Püha Jüri kutsikas , tuletage täna meelde , mis voolastöömees ja asjatalitaja Reinu Vader sel puhul oli , kui teie kadunud venda tema vihkamise pärast üles poodi ärge jätke vana võlga kätte tasumata ja teie mesikäpa isad , mõtelge nüüd selle peale , kuidas Reinu Vader teid pettis , kuidas tema pärast viimati talumehe õue pakku näpistis vihase rahva malka , meeste ja naiste vopsusid kannatasite , haavu , häbi ja teotust leidsite ja kõigi ilma naeruks saite . olgem valvsad ja ühemeelelised , sõbrad , tema on väga kaval pääseks ta täna jälle meie käest , siis valetaks ta enda vabaks ja meie ei saaks iial magusa kättetasumise tunni õnne maitsta . läki ruttu temale võlga kätte maksma . kriimsilma isand kostis , jutu lorisemine ei maksa meil midagi . muretsege mulle ennemini , tugev ohelik , ma tahan ta tossu välja võtta ja pikale ilule korraga otsa teha nõnda isekeskis rääkides , läksid nemad teed mööda edasi . Reinuvader , kes seni vaikselt nende juttu oli kuulanud , lisas pilgates juurde . ma panen imeks , et teie nõu ei leia , küll Hints juhatab teile ohelikku , mille tugevust ta oma kaelaga kohtumehe küünis katsus , kui suure au ja iluga hiirepüügilt tagasi jõudis . aga Mesikäpp ja Kriimsilm , teil on väga kiire kiir taga vana onu surma läkitada . kas ehk arvate veel täna seda asja toimetada ? kuningas läks ise suuremate isandatega seltsis linna väravatest välja Reinu Vaderi viimast lugu vaatama . ka kuninganna ja suur hulk muid tänu , tänupaid , tänupäid nende kannul otsata palju kehvi ja rikkaid tõttasid võlla juurde Reinu Vaderi ülespoomist vaatama kriimsilma isand rääkis oma sõprade ja sugulastega , käskis neid üksteise kõrval ligistikku astuda , et kinniköidetud vangka pakku ei pääseks , sest kes kavala mehe tempu võiks uskuda . abikaasal ütles hunt veel ise ära , nii sina , vanamoor , seisa elu eest tema vastu . aita meestel teda kinni pidada ja näita kohe hammast , kui putkama peaks kippuma kui kelm meie käest pääseks , siis mälestaksime seda valu ka üheskoos . Teie armas mesikäpp , tuletage nüüd valu ja sõimu meelde , mis teie rohke kasuga võite kätte maksta . Hints vennike , ronige üles ja kõiki ohelikku ots võlla külge . teised pidagu vang kinni ja mõningad tulgu mulle appi redelit püsti seadma . kahe-kolme silmapilgu pärast on kelmi viimane lugu lauldud mesikäpp kostis , seadke aga julgesti redelit , küll mina ta kinni pean . Enn näe imet , ütles Reinu vader , mis voolsad kutkad te olete onule otsa tegemas . õiguse pärast peaksite mind sugulase kombel kaitsma ja varjama ja hädas mulle appi tulema . mis armupalumine siin mulle aitaks , kriimsilma isand vihkab mind kõigest südamest ja käsib naist mind hammastega kinni pidada , et ma pakku ei pääseks kui ei teki endist aega meelde tuletaks , ega ta siis mulle raatsiks viga teha . kui see minu viimane tund on , siis sooviks ruttu aega lõpetada . minu kadunud isa viimane tund oli rutulisem , kui samasugune viletsus tema peale langes . ega olnud temal poolt nii palju uhkeid saatjaid kui minul . tahate veel kauemini minu peale hellitades armu heita , see teeb teile häbi . kas kuulete , hüüdis mesikäpp , mis hooglevalt ülekohtune räägib . tõmmake ta ruttu üles , mehikese ots on praegu käes . Reinu Vader mõtles , tuleks mulle õnne kombel suures hädas midagi meelde , mis kuninga südant liigutaks , et ta mulle elu kingiks ja minu kolm tugevat vaenlast häda ja häbi sisse saaks . siis oleksin ma mees . targad mõtted ja kavalus , tulge appi oheliku silmus on kõri ümber , hädaoht ja kitsikus käes , kuidas siit lahti pääsen . kõik kuri lugu veereb hunnikus minu peale . kuningas on vihane , sõbrad läksid pakku ja vaenlased on mul väga kanged . harva küll head tegin , põlgasin avalikult kuninga voli ja nõumeeste tarkust . küll olen selle pärast võlgnik ja süüdlane , aga lootsin ikka veel õnnetusest võimust võimust saada . kui veel palju mahti saaksin , et suud lahti teha , ei nad siis enam mind pooks , lootust ei jäta ma veel maha . nõnda mõteldes käänas Reinu Vader pea rahva poole ja hüüdis , surnu seisab mul silme ees , mina tema käest enam ei pääse , sellepärast palun kõiki , kes siin kuulmas , aidake mulle kuninga käest natuke aega paluda , et võiksid veel enne surma hinge kergendades avalikult tänini tehtud patu läbi kimba . tänini tehtud kuritööd üles tunnistada , muidu võiks pärast seda mõni ilmsüütu minu patu läbi kimbatust leida taevalik heldus , saagu minu võlaraamatust nii palju pattu kustutama , kui ma tunnistuse läbi teistele kasu soovin . suurema hulga meel läks seda juttu kuuldes härdaks , nemad rääkisid isekeskis , et selle pisukese palve täitmine palju aega ei viidaks ja astusid üheskoos kuninga ette luba paluma . kuningas lõukoer võttis nende palved kuulda seal läks Reinu Vaderi südamekoorem kergemaks ja silmapilguks kingitud armuaega endale kasuks võttes hakkas teda sedamaid rääkima . issanda vaim , tulgu mulle appi , mina ei näe ühtainustki teie hulgas , kellele ma kahju ei ole teinud esmalt , kui veel alles pisikene poisikesena ema rinnast võõrduma hakkasin , läksin kohe himu järele noori lamba ja kitsetallekesi taga kihutama , kes karjast eemale juhtusid minema . Nende määgimine oli minu kõrvale väga magusaks pilliks , soovisin nendega tuttavaks saada mängides kägistasin korra kogemata ühe lambatallekese , imesin vere ja tundsin , et roog väga maitsev oli . aegamööda näpistasin noorematest kitsetallekestest neli tükki , panin põõsa taga salamahti nahka ja õppisin suurema ameti peale . päev-päevalt julgemaks minnes hakkasin linde püüdma ega jätnud rahule kana , part ja hane , võtsin kinni , mis ette juhtus ja mis enam kõhtu ei mahtunud , selle matsin ma liiva sisse teiseks korraks . juhtus ükskord pakasel talvel , et sirtsusoo peal kriimsilma isand aga tuttavaks sain , kui tema parajasti põõsa taga kõhuli maas saaki oli luuramas . kriimsilm tunnistas , kuidas meie vanast ligi sugulased , kas lelle või tädipojad , pidime olema meie sobitasime kaupa ja tõotasime teineteisega sõbrad kombel elada , mis läbi jumal paraku mulle mõndagi kiusatust sündis . sest ajast saadik luusisime üheskoos maad mööda , tema varastas suuri , mina pisukesi elajaid . mis iial püüdsime , pidi venna kombel jagatama , aga osad ei olnud iial ühesuurused , vaid tema võttis paremad suutäied ja andis mulle , mis üle jäi oli kriimsilm vasik ehk varsa röövinud või oina ehk sikukese kinni võtnud ja leidsin ma teda parajasti saagi kallal , mis tema küüsis siplis . siis üritas ta hammast ja hirmutas mind urisedes ära , mis läbi minu osa temale jäi ja kui kahekesi härja murdsime või lehma maha kiskusime , siis tuli silmapilgul ta naine seitsme lapsega uludes söögi kallale ja nad peletasid mu metsa . mitte külje kondikestki ei antud enne mulle , kuni üsna paljaks olin äritud , kõigega pidin leppima . tänu jumalale ma siiski nälga ei näinud kallist vanavara nostides toitsin ma salamahti oma pead , sest kuldahõbedat ja muud kallist na naudi oli mul küllalt peidus ega jõukaks praegugi raudvanker seitsme koormaga seda vara ära vedada . kuninga kõrv sirgus pikemaks , kui Reinu Vaderi varandusest kuulis . tema astus ligemale ja küsis . kust teie kallist vanavara saite , kust ? Naudi endale pärisid , tunnistage avalikult üles . Reinuga tervastas , mis kasu sest saaksin , kui varas algama hakkaksid , ega ma surres kallist varast midagi kaasa ei võta . Teie sundi ja soovimist mööda tahan kõik avalikuks ilmutada , ei tohi ma armastuse ega häda pärast mingit salaasja kauemini varjata . sellepärast kuulge siis , see vara oli varastatud mõningad olid nõu pidanud ja vandega kinnitanud teile , aus kuningaisand , ots teha ja kui sel korral vara nii targal viisi nende järelt ei oleks varastatud , siis oleksite teie ammugi otsas . pange tähele , armuline isand , mis ma ütlen , teie elu ja õnn seisis nimetatud vara küljes . minu kadunud isa sai selle asja läbi suuresse hädasse , langes enneaegu surma ja tuleb karta , igavesse hukatusse , aga kõik sündis armuline kuningas üksnes teie kasuks . kui kuninganna ehmatades Reinu Vaderi koledat juttu oli kuulnud , mis suurest varast ja abikaasa surmast tunnistust andis , ütles tema . mina noomin teid , armas Reinu Vader . tuletage meelde , missugune pikk tundmata teekäik teie ja jalgade all seisab vähendage kahetsemise läbi rasket hingekoormat ja tunnistage meile tõtt mööda mõrtsuka lugu üles . kuningas lisas juurde . iga mees , olgu vait , Reinu Vader , tulgu redeli pealt maha ja astugu ligemale . meie tahame asjaotsust pikemalt läbi kuulata .